Pendik Bilsem Sesli Kitap. Yazan Fakir Baykurt. Seslendiren Ecrin Nisa Özcan. Sevdalı Karınca. Bu kadar geniş değildi adımlarım eskiden. Dağ, bayır, iniş yokuş, çok geldim, açıldılar. Ayılar, çakallar, köstebek ve kertenkele türünden hayvanlar üzerime bastı. Yarı yanım sakatlandı. Taşın toprağın altında kaldım. Dünya, günde, gün aşırı zelzele benim için. Ölsem şimdiye kadar milyon kez ölürdüm. Bütün küçükler gibi benim de hasmım çok ama ölmedim. Alt hızımı çok etmeye çalıştım durmadan. Yaralarımı yaladım, iyi ettim. Ezdiler, ezildim. Hayvanca ağırlıklarla geldiler üstüme. Korkmadım, büzülmedim. Bir küçücük karıncaydım. Dağdaki en uzun direnç benimkiydi. Benden dayanıklısı yoktu evrende. Alabildiğine çetindim. İnce, sırrım gibi bir gönlüm var. Düştüğü güzeli terk etmiyor bir türlü. Milyon yıl yaşasam, yitiğimi aramaya, güzelimi sormaya sabırlıyım. Neden bana karınca dediler de, sabırca demediler, şaşıyorum. Evrende her yaratık kendine bir at alırken, benim atalarım dalga geçmiş anlaşılan. Kim getirir, sana en yakışan adı verir durduğun yerde. Adını kendin koparıp alacaksın. Aklım o kadarmış o zamanlar. Sabırcı adının bana karınca adından daha uygun olduğunu fark etmemişim. Arka ayağım topallıyor ama sırtımda motor var gibi yürüyorum. İnsanları uzak gurbete gitmiş bir köyün sokağındayım. Vay, gene sen misin topal enişte dediler. Gene benim, bir başıma olsa da benim. Vallahi aşk olsun sana ki boyuna yeliyorsun. Evet, bana aşk olmuş ki yeliyorum dedim. Ne zaman yeleceksin böyle peki? Bulunca, bulup ılık göğüslerine kavuş, acıyarak, üzülerek baktılar halime. Boyun salladılar. İçlerinden kim bilir ne dediler. Ben şunu duydum. Evrenin ışığı yardımcın olsun. İsterse olmasın, el ayak yordamıyla ararım dedim. Engebeleri ezberledim. Dereleri, düzleri, yarıkları, batakları öğrendim. Her yer zindan olsa gene bulurum o yolu dedim. Fısıldaştılar ardımdan. Deli, zır deli, zirzop deli desinler. Yoksulların akıllısına, yüreklisine, sevdalısına deli der şaşkınlar. Desinler, deseler de, demeseler de arayacağım. Bu aşılamalarla, küçümsemelerle aldıracak değilim. Evet, evet, ben evet küçüğüm ama sevdam küçük değil. Al şalvarlı yiğitim küçük değil. Yüreğim hiç küçük değil. Yüreğim sevdam kadar büyük. Ben alemde cüste yarışmasında değilim kimseyle. Benimle ölçüşmek isteyen sevdasını getirsin. Ölçüşelim. Görelim o zaman kim yüce, kim cüce. Siz ey ülkenin, evrenin sevdasız yaratıkları. O kadar boş, o kadar küçük kovanlarsınız ki. Göl var önünde göl, boğulursun dediler. Göl mü var? Ben karşı şehre geçeceğim. Göl var, hem de milyonlarca balık. Yutarlar seni, yok olur gidersin. Ben de kıyısından dolanırım dedim. Baktılar halime, zavallı dediler. Varabilir misin o şehre? Varırım dedim. Her adımda kısaltırım uzaklığı. Varsan bile orada olduğunu ne biliyorsun? Orada diye duydum, umudum var.
Umudum kalacağına emeğim kalsın. Ben aşığım. Gerçek aşık usanmaz. Gerçek aşık hiç yorulmaz. Bu boyunla, bu bacaklarınla vallahi aşk olsun. Elin uzun bacağından bana ne? Onların uzun bacağı var ama yürümüyorlar. Benimkiler nice kısa olursa olsun ben varırım çünkü yürüyorum. Kim bilir kaç ayda, kaç mevsimde dolanırım o göksulu gölü. Vardım şehre, başladım yoksul evleri, sokakları taramaya. Varsılların apartmanları arasında gezinirken ardıma polisler düştü. Gel bakalım karakola. İt misin, uğursuz musun, Alman mısın, ajan mısın? Götürdüler beni karakola. Kelepçe gördüm, cop gördüm. İşkence, eziyet gördüm. Bir de kocaman ayna gördüm. Telsizdir, antendir diye bıyıklarımı kopardılar. Belime, başıma tekme vurdular. Söyle, kime geldin? Hangi mesajı getirdin? Hiç aldırış etmedim. Bir lokma toprak yoktu o betonların üzerinde yalanacak. Varsın olmasın dedim, katlandım. Sonunda usandılar sormaktan. 3 ay bir köşede beni unuttular. 3 ay sonra içini cennet sanıyorlardı herhal. Canıma minnet benim. Dışarısı en soğuk, yeri sizin içerinizden 1000 kez iyidir bre cahiller. Ne defolu. Bıyıklarımı bırakıp çıktım. Bıyık iş mi? Bıyık koşul mu? Bıyıksız da severim. Direnirim avanaklar dedim. Sonra gene şehir kazan. Ben kepçe oldum. Aradım yiğitimi. Aradım. Ama yok. Yer yemiş, gök çekmiş sanki. Yok. Ama istese yer yemiş olsun, yerleri arar bulurum. Gök yemiş olsun, kanatları uçarım, gökleri ararım. Evreni elerim, arar bulurum. Bulacağım, içimde inanç var. İçimdeki inanç narın yaprağı gibi yeşil, narın yaprağı gibi taze. Ne kuruturum onu, ne çürütürüm. O benim içimde oldukça binlerce uzağa yakına taşırım. Bir gün bir kayanın başında al şalvarına sarılmış evine akşamın sularını çekerken bulurum onu. Narlarım çiçeklenmiş olur, çiçeklerim dölenmiş, dölenim balanmış olur. Sevgilimin sıcak koynunda, süt dolu göğüslerinde ömrümün en tatlı uykusunu yetmiş olurum. Gün demeden, gece demeden severim. Sevgimi onunkiyle benimkini birleştirip hay ederim cihana. Umutların, inançların içinde yürüyüp gidiyordum. Bir köprü üstünde yolumu kestiler. Başıma tuğla attılar, sırtıma, belime vurdular. Az daha ölüyordum. Bir yarık buldum. Oradan yürüdüm. Çakallar benim girdiğim yere giremedi. Silkinip paklandım, gene yürüdüm. Üzümleri ermiş bir bağa girdim. Bağ bir dağın günden yanında. Yaşlı gözleri sulanmış, sesi iplik gibi incelmiş, gülüşü kahkahası buruşmuş bir kadın bağın bekçisiydi. Haşarı torunları var yanında. İyi bir insana benziyor. Çökelek bazlama koymuş, 2-3 salkım üzüm koymuş, torunlarını doyuruyor. Çok bile çekmişsin hısımım, çektim ama helal hoş olsun. Bir derdin, bir yiğitin mi var? Al şalvarlı yarımı arıyorum. Gözleri yeşil, saçları güneşe batık mıydı? Gözleri yeşil, saçları güneşe batıktı, evet. Bu dağın ardındadır. O da seni arıyor. Ne bildin benim onu aradığımı dedim. Seni bilmeyen mi kaldı bu şehirde akarınca?
Sen de al şalvarlı yarin de dillere destan oldunuz. Nice yıldır birbirinizi ararsınız. Nice kartallar, kaplumbağalar usandı, öldü. Çağlar değişti, ırmaklar kurudu. Sen de sevgilin de daha dünkü çocuklar gibi birbirinizin izinde geliyorsunuz. Şimdi aranızda sadece bir dağ kaldı. Dağa baktım hemen. Çok dik, çok yüksek. Yalçın kayalar ve uçurumlar hep yanı sarp. Hiç yol yok mu? Ufacık bir geçit biliyor musun? Bilmiyor musun dedim. Yok dedi, bilmiyorum. Altın gümüş neymiş? Balık kaymağı ne yapayım? Bana bir muştu verdin, hepsinden değerli. Kurumuş güzel ellerinden öperim. Bir de bana bir kazma kürek bul, bana geçit açayım. Nereye geçit açıyorsun? Bu yakadan öteki yakaya. Kazmayla kazıp kürekle atarak mı? Evet dedim, hiç yılmadan. İnce iplik sesli kadın gözlerini kocaman açtı, dağa baktı. Dağa kocaman dedi, kıstı, bana baktı. Sen de küçücüksün akarıncam, ömürcüğün yetmez dedi. İnce iplik sesli kadın gözlerini kocaman açtı, dağa baktı. Dağa kocaman dedi, kıstı, bana baktı. Sen de küçücüksün akarıncam, ömürcüğün yetmez dedi. Ömürcüğüm yetmezse yolunda ölürüm dedim. Güldü, bana bir kazma, bir kürek buldu. Al bakalım dedi. Alıp başladım kazmaya. Şimdi hala kazıyorum. Bu dağı mutlaka, bir gün mutlaka deleceğim. Delip yitiğimi, al şalvarlı yarimi bulacağım. Her lokma toprağa kazdıkça aramızdaki engel azalıyor.